j'ai mieux à faire avec mon derrière. Elle partit un jour de mai, promener son cul à la Sorbonne et poser entre les mains des gars de Nanterre. Loin des chèvres et des chevaux, sereine elle écoutait mêler de jeunes boutonneux gauchos, propres sur eux mais exaltés. Ils voulaient semer des coquelicots sur les buttes rouges du monde entier avant de regagner le troupeau des futurs cadres cravatés. Vos discours, disait-elle, c'est d'un pompeux, c'est d'une tristesse. Y a des chances qu'on s'emmerde après le grand soir. Quand les gavroches écriront une ode à la gloire de nos fesses, on verra tous les damnés rester au plumard. Elle quitta le quartier latin pour une virée à Frisco, avec des enfants de rubin qui se la jouaient papa Clodo, qui plus tard n'ont pas manqué de nous pondre plein de marmots, qu'on comme des manches et ravagés par le pognon et la conso. Oh putain, disait-elle, je vous dis pas comment on se marre dans cette pauvre maison bleue peuplée de crétins, où y a Phil à la quena et l'autre tâche à la guitare, un peu le genre Bob Dylan, le génie en moins. Après une halte à Woodstock pour écouter le grand Jimmy, elle retrouva sa vieille bicoque avec ses chèvres et ses brebis. Maintenant c'est une vieille mamie, mais elle a toujours plein d'amants qui lui préparent des clafoutis et puis des fourrés au gland. Bienvenue, disait-elle, à la ferme de Lison. Ici on peut faire ce qu'on veut, mais faut pas me gonfler. Et oh c'est peut-être l'anarchie, mais faut abreuver les cochons. Je parle de ceux qui sont au pré, pas de toi, Pépé. Oh bah merde alors.